Nathumna karankha mamashungla bichar sāra khala, makaphābingli michang sāra khala, khangazan kala avāva makhaleibingli mashun milu, kakhananga kala khangazanna athumwui mashun chi singmilu. Laa mashing 82, tuizā 2 kala 3. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. NEC Vision Document 2047 draft maramli COCOMI na legal action demand sāhaira. Agitation hāngmathin haira. 2016 MPSC recruitment exams wui contempt petition maramli Supreme Court na Manipur Chief Secretary li notice mihaira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao NG Shankhui ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. NEC Vision Document 2047 draft li Chin State of Manipur da zangkhangasak mibingwui tungli kathāka legal action khuikhavai Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na demand sāhaira. COCOMI na kahāng, North Eastern Council, NEC wui Vision Document draft li chithāda kazang chi Manipur mipokbingli direct threat ngasāya. Centre sorkarna khikha masāakha COCOMI na state li agitations kathong haora jihaira. Document draft chiwui akhum kakathumali Chin State of Manipur da zanghaowa da draft chi withdraw sākahaina. Tuiyār chithāda kazang chili Manipur Chief Minister N Biren Singh nala makhamayā chitheida Union Minister of Development of North Eastern Region, DoNER li hāngvai, kala ngacheiran ngacheikhavai chichi khami miya ji. Kha COCOMI nava draft li chithāda zangkasā chi yonkahai maningla ningrakrak kazakzakda Manipur wui machutli pungapā khavai kasāna jihaira. COCOMI Coordinator Somorendro Thokchom na kahāng, chikathā kashok hina khare maningmana. State tui shotrot khamrat atamli Bir Tikendrajit Airport Imphal li airline tickets li Imphal Airport Lamka da thāsang kasāla shokhaira. Hithāda shokshok jida khalei hi groups kachikathāna Manipur wui identity destabilize sākhavai kasā chitheiya da Thokchom na hānga. Shokda khalei hi hakkhameiya ningrak leida khaleina kaji hāngda Kuki kathānabingna indigenous communities kaikhali tandi eina Kuki shangwui ming khuikhangasakla leiya da COCOMI na phenhaira. Moreh shong Central Schemes wui azingli apongwui aming rida zatkasā eina mashichinla Kukiwui aming eina ngacheikhui kahaila shokhaira da COCOMI na hāngsanga. State kala Central sorkarna legal proceedings makhuiphok akha Manipur mibingwui kakatom zangda COCOMI na authorities li khangasung agitation sāvāshum haora jihaira. 2016 MPSC recruitment exams maramwui contempt petition wui vang Supreme Court na Chief Secretary of Manipur Vineet Joshi li notice mihaira. Court wui chichi khami mashurthuwa da state wui serving officers bingna petition thākasangli Justices C.T. Ravi Kumar eina Sanjay Karol na notice mishokhaira. Kha aruiwui vang alleged contemners Joshi eina Land Resources Department Secretary Namoijam Khetarbrata Singh ani mashā karotli kharā darkar masāmana ji. Petitioners bing chi 2016 Manipur Civil Services Combined Competitive Main Examination li kapangkhuida appointment samphang kahaibingna ji. Porikha rungkhami chili makhamashung leihaowa da Manipur High Court na 2019 kum Tathraha kachāng exam chi mazatnamara, chiwui azingli appointments khamila mazatnamara jihaowa. Kala CBI investigation kaso haowa. High Court na theikakhuili examination process li makhangayi shokkahai, saklāk kahai marambing chiya Controller of Examination appoint makasā, answer books evaluation kala tabulation wui procedure mahaikhamiwui vang examiner na sākhangai sākahai, examiner akhanava answer sheets chi Manipur makānshokda shimli evaluate sākhavai khuiung haowa ji. Main Examination 2016 wui khanaowa subject evaluate kasāwui zimiksho akha mashāngla result ngalāngda phongmi kahai, MPSC na marks moderation la scaling adopt makasā, chithāda sāda Supreme Court wui chichi khamili makashur, H. Poppy Sharma v. MPSC wui case li qualifying criteria UPSC na tāmi kahaili ngasun phalungra da High Court na chichi khamili makashur, maram hibing hi makhangayi theikhui haowa ji. High Court wui tuilep chili ngasungda Manipur State na Supreme Court li vāi. Kha SC na High Court wui tuilep chi upheld sāmihaowa. 2016 mains wui fresh exam rungmida chili makānkakhui candidates bingwui service leikasā thāda zatvā ngasak khavai kum karotna chichuimiya. Kha exam thāluishitda pass sāhailala state na athumwui service kala benefits continuity grant masāmithuwa da petitioners bingna Supreme Court li khavāna. Khanuithotbingwui entrepreneurship shongzali katom khami sāda Ukhrulli khalei Pettigrew College wui Entrepreneurship Development Centre, EDC na awareness program rungmihaira. Thangkhawui Entrepreneurship Awareness Program chi kathumshida achahon tarik 17, 19 kala tarik 21 thang rungmiya. Establish, Develop and Manage Entrepreneurship Development Centre, EDC, and Incubation Centre, IC, in the Educational Institutes of North Eastern Region kaji project azingli angarān angayei chi North Eastern Council, NEC na sponsor sāmilaga IIE Guwahati na implement sākhamina. Ukhrulli rungmikahai program chili sharuk kakhui 142na mingchan kasā samphanga. Chili leisak kala ot kasā luiram ngatateidawui mina sharuk khuiya. Sharuk khuikahai saikorali EDC na ningkashi phongshoka. Sharuk khuikahaibingwui ngachaili kapangkakhuibingwui aming Official Pettigrew College Facebook page li ajawui tarik 26 thang shokmira da hānga. Kala kapangkhuikahaibingli Entrepreneurship Development Program, EDP wui chānpaola mashāli mirāsāra da hānga. Participate sākahai 142 entrepreneurs bingli makhokme EDC Pettigrew College shong eina ningkashi phongshokda lei da Pettigrew College wui Assistant Professor Mangakhui Tuikharna pao hi miya. Rongmei Naga Council Manipur, Ndeiphei Luangrian, RNCM NDL na indefinite bandh kahai chi ngasāmhaira. Imphal Times pao athishurda protest kasābingwui mi nganinbing eina Chief Minister N Biren Singh wui alungli mayā khangarok khuirāda bandh chi khuishokhaira. Achahon tarik 18 ngayā sailung eina haokaphok bandh china National Highway 37, Imphal to Jiribam Road, Dongjei Maril Road, Bishnupur to Khoupum to Rengbang Road kala Leimatak Loktak Project pamli sāsai. Protest kasābingna administrative convenience wui vang Noney District li matailak eina minority Naga tribes bingwui alternative arrangement kapo kasāna. Atam kasāngkha ngasāmhaira kasā Sirarakhong Hathei Phanit ajakum mayon khavai khangarān sāhaira. Sirarakhong Hathei Promotion Committee na chishat kahai athishurda 13ma Sirarakhong Hathei Chili Festival chi aja kachāng Phei tarik 29 eina 30 thang Sirarakhongli makhokmira. Manipur Press Club Imphal li chānpao hi mishokda Sirarakhong Village Chairman V Ningkhan Zimikna kahāng, phanit chi maram ngatateidawui vang eina makhamayon zingkum mati kahaira. Covid mimao atam china kahap leihao kala kasāthei chiwui GI tag aming mashungkakhuili phaning kasāli atam sāngmei zanghaowa da hānga. Chairman china kahāng, Sirarakhongna kumhāda kasāthei tons 30, kaja kg 30,000 kāda produce sāi, kha ajakumva suitāmeida tons 20 to 25 shikha samphanga ji. Manipur makānshokda demands khalei yākha machihoshokrar sālala, kha china produce kasā Manipur wui vangva shappa da machansanga. Sirarakhong Hathei Promotion Committee Chairman Nimyui Zimikna kahāng, rida GI tag wui aming Hathei Chili Manipur da mihaira kasā chi, Sirarakhong Hathei da kasāthei chi shokkhare apamwui aming zangngasak haira jiya. Process chili MoMA kala Manipur Horticulture Department nala katom miya da hānga. Sirarakhong Hathei Phanit khamayon chili yaruina sharuk khuida farmers bingli katom mikhavai Chairman china kasatsanga. Gari kang khani kathaonaobing quality khamathā helmet sangphalungra da Manipur sorkarna chichimihaira. Maram hi Additional Secretary, Department of Consumer Affairs, Government of India na chichir khami athishurda Deputy Commissioner or DM Jiribam Krishna Kumar na chishat khami shoka. Motor Vehicles Act 1988 wui azingli two wheelers kathaoli helmet sangphalungra kaji hānga. Kala helmet chi quality khamathā BIS standard ngasāphalungra kajila hāngsanga. Chieina ngasoda Indian Standard IS 4151-2015 wui certification makazang helmet masempaimara, kala mayorpaimara. Certification chi makazang helmet semsā, maningakha yorsāakha Bureau of Indian Standards Act 2016 li makashur ngasāra da hāngmathin haira. Cyber crime ngasungkhavai khamataiya pheikar khuida Manipur Police na Thoubal District Police Headquarters li Cyber Lab shohaira. Social media monitoring cell sāda Cyber Lab china cyber related cases li mathāmei yangsang ngasakra. Lab chi Manipur Director General of Police Rajiv Singh na shokthang tharkat kamiya. Cyber crime ngasungkhavai da Central Sarkar na lupā state li 10.33 crore mihaira jiya. Cyber Lab shokkahai chi yaruili cyber threats wui eina ngākmikhavai, online apamli yarui safe sākhavai Manipur na hotkhanā pheikar akha ngasāya. Latluida ajawui khamataiya paobing. NEC Vision Document 2047 draft maramli COCOMI na legal action demand sāhaira. Agitation hāngmathin haira. 2016 MPSC recruitment exams wui contempt petition maramli Supreme Court na Manipur Chief Secretary li notice mihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.